Regional Integrated Multi-Hazard Early Warning System entrega ekipamentu teknolójiku, vizualizasaun no jestaun dadus ba sistema alerta sedu, hamutuk item sia ba Diresaun Nasionál Meteorolojia i Jeofízika. Serimónia entrega ekipamentu ne'e realiza iha salaun resesaun Ministériu Transporte no Komunikasaun Caicoli, Dili, kinta-feira, loron 15 fulan Maiu tinan 2025. Diretór Nasionál Meteorolojia i Jeofízika, Terêncio Fernandes Moniz afirma, serimónia entrega ekipamentu ne'e hanesan pasu importante iha prosesu modernizasaun no dijitalizasaun ba servisu meteorolojia iha Timor-Leste. Bele aumenta kapasidade DMNG atu fó dadus tempu no klima ne'ebé akuradu no lalais, hodi ajuda komunidade sustenta agrikultura, prepara ba dezastre no aumenta reziliénsia ba mudansa klimátika. No ekipamentu ne'ebé RAEOA-ZN entrega ba DNMG haree liu iha ninia teknolojia, nune'e iha server komputadór ualu, no drone ida, ne'ebé utiliza hodi fasilita tékniku sira-nia servisu. Serimónia entrega ida-ne'e mak pasu ida importante iha prosesu modernizasaun no dijitalizasaun ba servisu meteorolójika iha Timor-Leste. Bele aumenta kapasidade DMG atu fó dadus tempu no klima ne'ebé akuradu liután no lalais, atu ajuda komunidade sustenta agrikultura, prepara ba dezastre no aumenta reziliénsia ba mudansa klima. Mak sistema mak monta uluk ona iha ne'e. Agora hein de'it ona para ekipamentu sira hanesan automatic weather station, automatic weather observation system, radar, no sensor sira seluk, no mós ida be ekipamentu ba kualidade de ar, ne'e sira-ne'e sei monta iha tempu badak nia laran. Nune'e dadu sira sei konekta mai iha ita-nia server ne'ebé mak ohin ita husi parte RAEOA-ZN overall ona mai ita. No sei tama iha ba Sentru Nasionál ba Previzaun Tempu nian, hodi bele sira analiza dadus sira-ne'e. No depois mak sira fó sai ba públiku ba iha ninia rezultadu. Portantu, ekipamentu ho item sia ne'e sei instala iha munisípiu ualu, hanesan munisípiu Baucau, Manufahi, Covalima, Maliana, Ermera, Likisá, Manatuto no sei instala mós iha Ataúro. Reportajen de Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.